Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Frida Rai channel sing keker moer ngetan ngulon ora genah. Nah pemirsa, apa kabar semuanya? Semoga semuanya dalam keadaan sehat ya. Oke, video kali ini aku lagi masak. Tadi masak genjer sama tahu di bumbu kuning. Terus tadi juga aku tambahin bakso ya, karena kakak mungkin nggak suka sama genjer sama tahu, jadi aku tambahin sama bakso. Nah pemirsa, jadi seminggu ini ya, seminggu lebih kali ya, aku nggak upload video karena badanku bener-bener drop sekali pemirsa. Jadi di videoku yang terakhir itu aku sebenarnya sudah, badannya itu udah sehat, udah alhamdulillah, udah gimana ya, udah mendingan gitu loh pemirsa. Dan kemudian aku itu malamnya itu drodok sama apa namanya ya, badannya demam tinggi, panas ya, 3 hari itu 3 malam aku badannya itu panas sekali. Terus sama Dek Rahel juga demamnya juga tidak kunjung mereda, terus batuknya tambah jegis, saya juga batuknya tambah, dan sampai tenggorokanku itu ngeradang, terus dahaknya sampai keluar darah. Aduh ya Allah Gusti, benar-benar nikmat. Sampai ditinggal suamiku kerja itu saya sampai nangis, anakku nangis, jadi saya juga ikutan nangis. Bener-bener ya Allah pemirsa. Nanti kita sambung ceritanya lagi ya. Aku mau terusin masak dulu, yuk. Nah, masakan hari ini sudah selesai, tahu sama genjer. Terus aku kasih sedikit bakso biar kakak juga makannya juga nikmat ya. Ini sebenarnya warnanya itu kuning petang gitu ya pemirsa, karena efek kamera mungkin sedikit pucat. Yuk kita makan yuk. Nah pemirsa, makanannya sudah matang, kita nikmatin sambil ngobrol ya pemirsa ya. Nah ini ada konyor, terus ini ada tahu. Sebelum kita makan berdoa dulu ya. Amin. Yuk kita nikmatin yuk. Ini aku masak nggak terlalu pedes banget, karena aku benar-benar takut asam lambungku naik lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini namanya konyol. Kalau di daerah kalian namanya apa pemirsa? Ini dari kulit rambak mungkin ya. Enak banget. Di belakang layar ada si bocil. Jadi pemirsa, 3 hari itu saya demam tinggi banget ya setiap malam, tapi kalau siang itu demamnya reda. Aku periksa ke puskesmas 2 kali ya, nggak ngaruh sama sekali. Batuknya itu bener-bener jegis itu apa bahasa Indonesianya ya, bener-bener yang ngokrok banget gitu loh. Terus Dek Rahel juga ya, panasnya nggak turun-turun, batuknya juga nggak reda-reda ya. Kemudian aku disaranin periksa ke dokter, salah satu dokter lah terkenal di sini. Jadi kita berdua itu periksanya itu bareng. Dan setelah diperiksa ternyata asam lambungku itu tinggi banget. Kemudian aku minum obat sampai habis obatnya, alhamdulillah sudah baikan. Dan aku juga selingi dengan minum air kelapa. Itu kan katanya untuk asam lambung juga bagus ya, jadi untuk menenangkan atau meredakan gitu. Kalau asam lambung itu ternyata efeknya itu beda-beda ya pemirsa ya, tergantung si asamnya lambungnya itu. Asam lambung itu kan kayak lambungnya itu ngeluarin gas gitu ya pemirsa, jadi terserah dia itu mau ngampernya itu ke tenggorokan atau kemana itu. Nah saya itu termasuk ke yang efeknya itu batuknya bener-bener gak reda-reda sampai ngeradang ini apa namanya, tenggorokan saya, sampai batuknya itu
dahaknya itu keluar darah. Aku udah panik banget. Nah, setelah aku udah minum obat dan aku minum air kelapa, alhamdulillah badanku udah baikan. Dan juga aku juga beli madu murni ya, insya Allah itu aku beli di online shop. Aku nggak tahu di sini itu belinya di mana madu murni itu. Jadi aku beli di online shop di Shopee ya. Itu aku dapat harga sekitar 150 berapa gitu, dan totalnya sama ongkirnya itu 200 kurang. Itu alhamdulillah aku minum 1 sendok teh itu aku seduh dengan air ya, setiap pagi bangun tidur sama mau tidur. Alhamdulillah lambungku sekarang baik-baik saja, semoga tidak kumat-kumat lagi ya pemirsa. Doakan semoga kami sekeluarga itu sehat, dan kami juga mendoakan kalian semua semoga yang menonton video ini juga diberikan kesehatan dan juga semua hajatnya terkabulkan, terijabah. Yang mungkin ingin mempunyai anak atau belum diberikan keturunan juga segera diberikan momongan. Pokoknya hajat kalian semoga terijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita lanjut lagi makanya. Menunya simple aja ya pemirsa, nggak terlalu yang wah gimana ya. Kita makannya sehari-hari seperti ini. Enggak. Bajunya Dek Rahel itu sampai kondor-kondor semua pemirsa, jadi longgar semua. Dia turunnya drastis banget karena waktu demam itu dia nafsu makannya bener-bener hilang sama sekali. Jadi aku sampai bingung ini gimana anaknya nanti kalau kurus atau gimana gitu ya, aku sampai khawatir sendiri. Dan alhamdulillah sekarang badannya sudah baikan, nafsu makannya kembali, dan sekarang badannya sudah alhamdulillah sudah sehat, nafsu makannya juga udah kembali normal. Semoga cepat gemuk lagi ya Dek ya, biar gemoy lagi ya Dek ya, kayak biasanya ya Dek ya, nggak kurus lagi ya. Jadi menurut aku itu penyakit asam lambung itu penyakit serba salah ya pemirsa. Jadi gimana ya, mangan kekenyangan juga nggak boleh, terlalu lapar baru makan juga nggak boleh. Gimana ya ngatur waktunya itu, jadi harus benar-benar tepat makannya itu teratur gitu loh. Sedangkan saya orangnya itu daerah ya, kalau makan itu kadang saenaknya dewe, waktu-waktunya gitu kan, saenaknya sendiri. Jadi kadang kalau belum lapar banget gitu saya males banget makan. Terus kadang namanya orang kan, kalau kepengen apa gitu udah kenyang ya comot makan sembarangan gitu. Jadi ya bener-bener harus dikontrol dan kita itu harus bener-bener pinter lah ngatur waktu makan gitu loh ya. Makanya seperti ini, lauk apa adanya ya pemirsa. Tapi alhamdulillah nikmat banget, cuman lebih nikmat lagi kalau makannya bareng-bareng. Kalau siang ya seperti ini, saya makannya ya sendirian, nggak ada temennya. Anak saya, kakaknya itu, si kakak dia makan sendiri sama main HP gitu. Nah, cukup sekian untuk video kali ini. Semoga bermanfaat untuk kalian semua, informasi atau sharing-sharing yang aku berikan. Semoga bermanfaat, dan doakan kami sekeluarga semoga kami diberikan kesehatan dan kalian juga diberikan kesehatan juga. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, agar saya juga semakin semangat untuk menghibur kalian semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.